ujung yang satu sini, sehingga akan membentuk melengkung kira-kira seperti kupu atau burung. Nah, kita lanjutkan membuatnya, saudara-saudara. Beginilah jadinya, saudara-saudara, nanti rangka layangnya. Nah, kita buat seperti ini. Nah, nanti kita lem, kita satukan menjadi layang-layang. Nah, ini layang-layangnya sudah jadi dalam bentuk burung. Setelah ini kita coba untuk diterbangkan.